Baminto mbuya more? Vijana oye! Kisii oye! Inche nkorokwa Dennis Makori Sonko korwa South Mugirango. Ekanyaminyonge nkero South Mugirango kegosumbwa omweshimiwa. Ekanyaminyonge ekio ntogete gande nkeire orosana ime, kiarire chingoko chiaito chiakorire, eriogi bosa gekonya gosumbwa omogaba. Tuko nyuma ya gavana, naende gavana akore emiaka yaye ere enga ikomi. Ero gose ne birthday ya gavana, lakini ntoratere ogotera koria kwe birthday. Ntagete tochake iga, Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear governor. Bas, mbuya mono naende tiga Nyasae abasesenie. Ase amarieta igo nkorokwa Ruth Kwamboka Maubi, HR, korwa ase ekampuni y'emegondo ekorokwa Engineers korwa aria ase omochie o Nakuru. Nkobarigani mwensi ase omoyega bw'okoenana chititle deed goetania chimia isato, oyio orabe ase omochie omonene o Nakuru, orabe chitariki ikomi na isano emo omotienyi o ikomi na kabere, nkobarigani mwensi, karibu sana. Engineers Land and Properties Limited, secure your future with us.